C'est vers 8 heures que les choses sérieuses ont commencé pour les membres de la commission électorale pour le dépouillement des voix. Après avoir coupé les scellés, les bulletins ont mis dans des rouleaux de sang. Quelques minutes plus tard, les boîtes contenant le choix des électeurs ont été acheminées dans les salles pour le dépouillement. Pour Reshma Samparamchand, tout s'est passé dans le calme. Tou pe bien pase, tou pas bien, inn pas dapre lenorm e bann prosedir inn respekte, tou pas bien, me la, bann la fek fini kas bwat, nou pe atann pou dan le minit ki swiv. Pa vreman, se vreman etoufan a linteryer, se inposib de sirkile a linteryer, me mo panse le travay se fe kom il fo selman, me nou atann, nou gete taler. Lapopilasion enn pe etone par le taux de participation, au-delà, légèrement au-dessus de 54 %. Ben, c'est vrai, il y a eu un fort taux d'abstention, me omwin nou bien satisfe parski ena ti pe dir mem ziska 35, 40 %, me omwin nou trouv preske 55 % de bann votan ki vini, ki fer zot devwar. E se la ki, a sak fwa, nou dir ki pou nou, li tre, tre inportan. E mo dir, le zour de leleksion osi, se kelkepar, se bann dimoun ki abstenir la mem ki nou kapav dir fer ladiferans de seki nou pe reserse dan lagros mazorite a Lil Moris. E malerezman, nou trouv osi sa bann dimoun la mem kelkepar ki dekouraze, ki degoute e ki zot exprim zot par zot absans le zour de leleksion. Me kom a sak fwa mo dir, se pa enn solision azordi. Selwi ki pou et eli, li pou et eli, ke nou kontan ou pa, pou ena enn ki pou et eli. Alor, kelkepar, eski se enn swa de tout lamazorite? Se non, parski deza preske 45 % de lelektora pa'nn prezan pou vinn vote yer. E sa, se sa le problem, se ke kelkepar, la ou pou trouv zot tou pou dir ou sa bann voter ki pa'nn vini la, be sa se nou bann voter. Alor, pou gagn tou bann parti ki pou vinn la pou komsi pran lapaternite de sa bann vot la. E se la ki nou, kom bann zenn e bann nouvo mouvman, nou fer bann apel ki le zour de leleksion, ou bizin vinn exprim ou vot. Ki ou kont enn parti ou ki ou pou enn parti, me ou pou bizin, ou pa dakor avek okenn de bann parti, me vinn exprim ou vot, parski kelkepar, se la nou, nou bizin kone, sirtou bann nouvo, nou tre interese kone ki bann elekter, elektris, lagros mazorite pe reserse. Parski nou kontan, nou pa kontan, nou gagn bann swiver e bann block voters, bann la vini zot. Alor zot fer le swa, zot fer le swa ki deza zot inn swiv, de par kouler. De par kouler, me pa de par swa pou lintere di pei. Nita Djetou et Roshi Badin ont dit d'attendre les résultats pour s'exprimer. Bien dormi pou omwin 3 er tan. Bien reveye osi. Sa va, se bon. Nita Djetou, enn ti mo? Jean-Luc. Laform? Mo krwar bann dimoun inn fatige ekout nou apre sa 5 mwa la. Donk, nou konn bizin koz enn ti pe. Kouma latant, kouma se latant la? Se ok, se ok. Nou pa pe, nou verifie parski lakomision elektoral fer so travay telman bien, donk nou pena okenn problem. Voilà. Cheke. Suspense? Be, kapav ziska taler li pou koumans build, me la pou linstan, kalm. Le kalm pla. Osi, ou ti tann premie parsiel, petet? Pardon? Petet premie rezilta parsiel, petet, pou konn enpe latandans? Ouais, non, anfin, nou atann nou gete aster, parski se pa lapenn de spekile a se moman la. Nou atann nou gete ki arive devan. Le docteur Mahadeo est d'avis que la joute a été inégale. Mwa, mo panse labstansion, li enn pozitif pou bann ti parti. Ek mo panse, azordi, dimoun inn bizin rekonet ki bann bandrol, bann expensive pintir lakaz dimoun, pintir bann miray, et cetera, li pa fer leze, li fer boukou dega ki dimoun pa apresie. Mo panse, ena bann parti tradisionel, zot ankor pe operate traditionally, ki vedir zot ti bizin enn tipe pli respektie anver lapopilasion. D'autre part, sa kantite depans ki inn fer la, mo panse ti kapav partaz sa avek bann dimoun dan le bezwin, pou kapav fer pou prev ki ou enn bann dimoun ou enn lekip ki ou interese pou ed lapopilasion. Alor, mwa, mo panse ki pou enn ti lekip ki pou bizin vinn a la sirfas, kouma mo dir, kouma enn rodin bazar, me vwala, mwa, mo sans li la. Yohan Bidjador a demandé que la loi pour les élections soit revue. Bon, operasion kas bwat inn bien kase, bwat inn bien kase. Pou nou, se ti enn premie lexperyans pou gete kouma li marse, kouma li deroule o nivo fron politik. Mo bien satisfe bann bon travay ki bann electoral officer inn fer, lakomision elektoral. Malerezman, par kont, ena boukou dimoun pa'nn kapav vote. Mo trouv sa tre domaz ki, malgre ki zot ti ena zot kart didantite, zot pa'nn resi vote parski zot pa ti lor lalis elektoral. Mo panse dan lefitir, sa pou bizin sanze. Nou pou bizin ena bann mwayin dizital kot kot kapav bann dimoun, bann vie dimoun, mem tou dimoun, zenn, mem bann Morisien aletranze, kapav vote online, kouma dan lezot pei, parski ki fer? Ena dimoun res lor montagn, ena dimoun res lor lot kote lavil, ena dimoun pena transpor, ena dimoun malad, zot pa kapav vote. Donk, kouma nou fer zot vote? La, online, bizin kapav ena enn fason sekirize, avek bann password, zot vini, zot vote. Donk, nou, nou pe ankouraz sa dan lefitir ki pou ena bann dimoun kapav vote online. Deziem zafer, se bann Morisien aletranze, ki boukou dan zot, zot leker pli Morisien ki nou dan Moris, ena fwa. Bizin donn zot lokazion vote de letranze, parski se osi zot drwa, se osi, zot osi Morisien, zot osi zot pey tax aletranze, zot osi ena zot fami. Ek nou bizin kapav les sa fer li posib dan lefitir. Me, donk, mo remersie tou dimoun ki'nn get sa. Ti ena enn lot zafer mo ti anvi dir, enn trwaziem zafer. Mo'nn konstate ki bann biltin de vot, li nimerote. Setadir tou dimoun ena enn biltin de vot nimerote. Dapre seki nou, nou konpran, se ki li donn enn sans, si zame ena enn kontestasion dan Lakour Siprem, pou kapav fer enn tally pou gete ki dimoun inn vot kwa. Kapav nou bizin reget sa, parski sa donn linpresion ki enn otorite kelkepar, konpetan ou pa, kapav fer enn investigasion pou gete kisannla inn vot kwa. Donk sa, mo panse nou bizin anpes sa dan lefitir, reget sa bann, reget sa. Se enn bonn kestion, me mwa, mo kone ki laprosedir, se ki le karne, li res a la komision elektoral e bann biltin, li res SMF pandan 6 mwa, apre 6 mwa, wi, li detri. Bien sir, res 6 mwa. Me mwa, mo ena konfians dan nou bann institision, me seki mo pe dir, se ki nou bizin kapav reget sa bann pratik la, parski lerla, parski li bizin totalman anonim. Kan nou koz anonim a tou nivo, setadir mem biltin vot la osi, fode pa ena nimero lor la. Ayant dit cela, mo espere ki tou bann elekter inn fer zot swa. Mo espere laprosenn fwa nou vot ankor plis. Ek mo espere ki tou nou bann mesaz inn bien pase, ki nou, nou tann bann dimoun, zot inn bien koze, zot inn bien dir nou bann mesaz. Enn ti mo sur la partisipasion. Sur la partisipasion, li domaz ki, kelkepar, nou pa'nn gagn otan dimoun ki'nn al vote. Me mo panse osi ki domaz osi ki boukou dimoun pa'nn kapav vote. Sa li anbetan. Dan lefitir, mo espere ki nou tou kapav gagn, ankor enn fwa, kouma dir, enn sistem kot dimoun kapav vote an lign. Kelkepar, dimoun li sinik, dimoun li anbete, dimoun li frustre, me nou bizin asire ki tou dimoun kapav vote ankor plis dan lefitir. Tania Diol se dit satisfaite de la campagne et le travail effectué par la commission électorale. Pas dans l'ordre jusqu'à l'heure. Donc, pour le moment, assez satisfait de la façon dont ça s'est déroulé. Aster nou atann bann rezilta. Il paraît assez serré aussi. Donc, La participation, etonn zot, se 50, autour de 55 %. Oui, sa se vreman sagrinan. Vreman, mo trouv sa sagrinan. Me d'un autre côté, se vre ki finn telman koz labstansion, ki petet boukou dimoun panse dimoun pa pe al vote osi, se pa pou pa al vote. Me toutan sa, se mo pozision. Kan ou ena enn drwa de vot, ou bizin servi li pou exprim zisteman seki ou anvi, ou lopinion, ki direksion ou anvi ou pei pran. Me bon, labstansion e seki li ete. Danesh Marais, lui aussi, s'est dit satisfait de l'opération Casse-Boîte. Très bien, donc tout passe dans le calme, tout passe bien, bien organisé. Donc, mo panse la journée se terminera pareil. Donc, tout bien, tout bien. Satisfait, donc. Labstansion, mo, labstansion, ti pe koz sa souvan, mwa osi, mo poz boukou de kestion o PMSD. Depi nou koze, depi 6 mwa, nou ti dir labstansion pou ant 40 e 50 %, donk li vinn 45, 1 sur 2000, donk nou, sete as expected dapre bann kalkil. Donk, pa tro trakase ek li. Nou, nou bann dimoun ti motive lor terin, plis nou lekip si ti motive, donk tout s'est bien passé hier, je pense que tout va bien se passer aujourd'hui.